Topa Jesu ni thum khit ciang thokik ci leng, a nisim dan nong telgen thei diam? Hih dotna tawh kisai hong dong pen i lungsim ah bang lian om hiam thei keng in, ahi zongin ah ni thum khit ciang thokik ci leng a ni koi dan a kisim hiam nong gen thei diam cih teh hong dong pen in ah tua Lai Siangtho sang khawng le mun pawlkhat a thu kitangkup pawlkhat a lungsim sungah om hi leh kilawm hi. A diakdiakin tuate lakah Topa Jesu in ah Mate lian 12 a neu 40na ah kong lah ding limdang bangmah om kei. John ah, kamsangpa John ah lim lo ngal kong lah ding limdang om kei. Sun thum le zan thum ngapi gil sungah om mah bangin mihing tapa zong tua bangin ah lei sungah om ding hi ci-in ah a dawnna tua teng bulphuh in sun thum le zan thum ci leng, a nai in ci leng nai 70 le nai 2 hiam tang ding. Tua hi leh Topa Jesu ni nga ni nitak lamin si henla, nipi ni zingsang lamin ah thokik hi leh nai 70 cing lo hi. Tua hi leh koici bang hi ding hiam ci-in ah kingaihsun in pawlkhatte bangin Topa Jesu pen ni li ni-in sisak uh hi. Ni li ni-a a sihsak uh teh a nai-a tuat tohtoh teh nai 70 le nai 2 bel a cing thei phial dingin ah om hi. Ahi zongin ah tua pen Lai Siangtho tawh kituak masa lo hi cih tua i phawk ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh a hang pawlkhat a diakdiakin ah thu giat tang khawng gen ding hi hang. Thu masa in ah bang i phawk ding deih hiam cih leh nai 70 le nai 4 ci-in ah tu hun a nai sim dan lian in ah tua lai in ah kisim masa lo a, tu tektek in ah tua dan kisim khol lo hi. Gentehna in ah tu zawh ni thum khit teng pai o i cih ciang a nai 70 le nai 2 khit teng pai pan o a i cihna hi lo a, thai ciang maw, thai khatte maw hi lel ahi ve maw. Tua dan a kigen ziauziau hi. Tua ciangin ah a Judah-te i zatna mahmah ah zong a sun thum zan thum cih dan a a cih ngakngak uh hang un dente zong bel gen suk ni in ah, ni khatte nai 20 le nai 4 hiam tang ding a ci uh hi lo a, amau nisim dan, amau ngeina le amau zatzia a om cihte gen suk ding hi hang. A masa penpen in ah bang phawk leng uh ding hiam cih leh, tua hun lai a, Paul-te hun lai a, Judah tangthupu, siampi lah ahi, galkap mang lah ahi. A tawpna ah Rome ah mi bang a suak mai kei a, Rome ah kumpi a a nuntakna a bei, Josephus a kici tua tangthu siapa in a genna bang ci hiam cih leh Galilee mite le hih Jerusalem lama khanglam ate maw, Judah gam bel hi, a hiang a Galilee lamte le hih Judah lamate a nisim dan uh kibang lo hi ci hi. A diakdiakin koi a kibang lo hiam cih leh Paisan pawi a bawlna vuah kibang lo hi. Galilee lamte in ah Paisan pawi a bawl uh ciang un ah, amau a nisimna uh tawh kizui a bawl uh hi a, amau pen zingsang nisuah panin nisuah kik dong sim uh a, tua ciangin ah Jerusalem lamate in ah nitum panin ah nitum lam kik dong sim uh hi ci hi. Tua tawh kizui in thu nihna ah Topa Jesu le nungzui a tamzawte pen Galilee pan hi a, Galilee ngeina zang uh in ah, Jerusalem ah Paisan pawi a bawl uh teh ni li ni in ah Paisan pawi nitak ankuang ong lui uh hi. A taktak in ah Paisan pawi pen Nisan 14 ni ding hi a, Nisan 14 ni, Nisan 14 ni ding hi a, tua ni ding pen Topa Jesu te a tung baih deuh leh kilawm hi. Amah le a nungzuite in Paisan pawi an ni li ni ne uh a, ahi zongin ah Jerusalem ate in ahih leh Paisan pawi tu pen ni nga ni a go, ahih kei leh ni nga ni in ah Paisan pawi an a ne uh hi. Bang hang hiam cih leh Jesu le nungzuite pen Galilee mi hi uh a, ahi zongin ah Jerusalem ah omte in ahi a leh amau i ngeina zui uh hi cih tua i phawk ding. Tua ahih manin Topa Jesu pen Paisan pawi an zong ne kha in ni li ni in ah, ni nga ni Paisan pawi a kigo tuuno zong hi veve hi cih tua i phawk ding in ah thu nihna gen nuam hang. A thumna ah, Tua hun lai ci ni, tua hun lai-a mite in ah, a diakdiakin Galilee lamte bangin nisuah pan nisuah ni a sim uh hi a, dena i gen mah bangin Jerusalem a te in ahih leh nitum pana nitum a sim uh hi. Tua hi in, Topa Jesu a sih in ah khuamial nai lo, nitum nai lo ahih manin ni khat a a sim uh hi a. Tua ciangin ah Sani ni bup, tua ciangin ah Nipi ni zing, Sani ni khuamial khinta ahih manin Nipi ni, tua teng thum a kigawm hi. Ninga ni pawlkhat, Ninga ni part khat maw. Tuate Sani ni a bup, Nipi ni part khat, khat nih, part nih le ni bup khat hi in ah, Ninga, Sani, Nipi ni thum in ah a sehto, a simto uh ahi hi cih tua zong i phawk ding thupi hi. Luka lian 23 a neu 54 le 55na ah, Ninga ni nitak lama si ahih lam kithei, ahi hang khua, nitum nai lo. Luka lian 23 a neu 56na ah Sani ni bup Topa Jesu han sungah a omna kimu a, tua ciangin ah Luka lian 24 a neu 1na ah, Nipi kal khat a ni masa pen ni, en Nipi ni i cih tua ni zingsang in ah Topa Jesu sihna pan hong thokik ahihna mu thei hi hang. A nai lianin tuat leng bel nai 40 tang khawng bek hi lel kha ding hi. Nai 72 cing lo ding hi, cing peuhmah lo hi. Ahi zongin ah Ninga ni zong pa, Sani ni bup, Nipi ni zong pa, a kigawmin ni thum ci-in ah Judahte nisim dan i et ciangin ah kituak mahmah hi cih tua zong thuthumna gen nuam hi hang. Tua ciangin ah thulina ah, Ninga ni pen, tua a sih ni pen ni khat hi pah a, tua ciangin ah Nipi ni ahi, tua Nipi kal khat a ni masa pen ni, a thawhkik ni pen a ni thumna hi pah hi. Tua hi in Judahte i ngeina ah ni a sim uh ciang tua dan a, nai 24 a bei bek ciang ni a sim cih bang hi lo in ah, nisuah pan, nitum pan a, a diakdiak Jerusalem a te nitum pan a nitum a simto ahih manin tua zui peuh lehang, ni thum mah a cinna mu thei hi hang. A ngana ah, Jonah ni thum sung, sun thum le zan thum, ngapi gil sungah om, Mate lian 14 a neu 40na a in gen mah hi. Ahi zongin ah, tua dan mah kammal kizang dang khat bang en pak lehang, Esther i tangthu ah ci ni, Esther in ah a mite kiangah kei a dingin ah an hong tan, an na na tang un, thu ngetsak un. Ne loin, dawn loin ah ni thum na om un, sun thum le zan thum tua bangin na om un ci hi. Ahi zongin tua pen Esther a lian 4 a neu 16na gen hi a, Esther a lian 5 a neu 1na en suk pah lehang bang ci hiam cih leh, a ni thumna teh ci tektek se hi. Nai 72 ngak het lo hi. A ni thumna teh, tua pen Judahte nisim dan i cih mah bangin ah Esther sungah zong tua dan mah in kimu hi. A gukna ah, Topa Jesu zong Lai Siangtho in a genna ah, Sawltak a lian 10 a neu 40 ahi zongin, Korintu masa a lian 15 a neu 4na te ah, Jesu Khazih pen a ni thum ni in ah thokik hi ci tektek hi. A ni thum ni in thokik ci, a ni li ni in thokik hi ci lo hi. Nai 72 a ngak ding hi in ah, Nipi khuavak zawh ni li ni in sisak lehang, Jesu Khazih pen a ni li ni a na a thokik ding ahi hi. Ahi hang Lai Siangtho in a ni thumna a thokik hi ci hi. Tua hi in, dena i gen mah bangin ah nai 72 lei sungah a om ding hi thei lo hi. Tua bang hi leh a ni lina thokik ci-in Lai Siangtho in gen ding hi. Judahte nisimna tawh i et ciang cing mahmah a, tua ciangin ah Lai Siangtho mahmah in ah zong a ni thumna ah thokik ci hi. A sagihna ah bang mut thei, bang en leng ut lai hiam cih leh, tua Topa Jesu a sih ni pen Sabbath ni, Sabbath sang pen, ahih kei leh Sabbath thupi, ni thupi ni a dingin ah kigin ni hi ci-in ah Luka lian 23 a neu 54na ah mu thei hi hang. Tua kigin ni, kigin ni a cih pen Sabbath ni hi a, ni sagih ni ahi hi. Judahte in ah Sabbath tuamtuam nei mah uh hi. A pawi tuamtuamte uh Sabbath dan in ah ci ni, ci uh a pawi tuamtuam nei in ah, tua bangin ah a min lawh tawlnga hun a nei toto mah uh hi. Ahi zong tua pawi tuamtuam te a Sabbath a cihte uh a dingin ah tua zahta a kigin kul lo, kigin kul lo cih ciangin, Sani ni, nipi a ni sagih ni tua Sabbath ni lian a dingin ahi a leh tua ni pen mei zong tawh thei lo ding uh, bangmah sem lo ding cih hi a. Ahi zong tua Sabbath dangte ahih leh mei tawh thei lo ding cihte a kipan bangmah om lo hi. Paikhiatna lian 16 a neu 22 le 23na en lehang zong, kimu thei hi. Tua hi-in Sabbath ni a dinga amau ninga ni a na kiging uh ahihna kilang hi. Pawlkhatte in ah, a Sabbath, a pawi Sabbath a gen hi ding hi. Tua ahih ciangin ah tua kigin ni a cih pen ni li ni, ni thum ni hi a ci pawlkhat om hi. Tua a pawi uh a dinga Sabbath ni a dingin tua bangin ah na khempeuh kigin kul lo ahihna, hih tengah gen nuam hi hang. An huan thei uh, mei zong tawh thei uh hi. Ahi hang tua ni sagih ni a tua Sabbath a kici ngiat pen, a ni sagih ni pen a ding ahih leh mei la tawh thei lo uh, an lah huan khuan a ngah lo hi. Tua ahih ciang kigin kul hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah kigin ni a cih tangtang pen mate a zing cianga Sabbath dinga a kiging uh ahih manin Topa Jesu a sih ni pen ninga ni mah hi cih zong kimu thei hi. Tua ciangin ah a giatna ah, Topa Jesu pen nipi kal khat a, a ni masa penpen ni en nipi ni i cih ni mah in ah thokik ahihna Mate, Marku, Luka, Johan ah, Johan in bel nipi kal khat ni masa ni cih hong gen lian kei ngel in ah a dangte a kimu thei hi. In tua hi in, Topa Jesu pen Paisan pawi tuuno lah hi. Amah ngiatin zong Paisan pawi tuuno lah ne kha. Tua ciangin ah, Paisan pawi tuuno a kigo ninga ni, Jerusalem lamte zat dan ninga ni a kigo. Tua Paisan pawi tuuno a gawh ni uh a zing ciang pen an silngo sawh loh ni cin tua ni pen, Sani ni bup ahi hi. A thai ciang pen, an pal pawi hi in ah, an pal pawi tawh a kizom, zom pah hi. Tua an pal pawi ni lian mah in ah Topa Jesu, hong suak cih sihna pan ah hong thokhia ahi hi. Paul in ah Korintu masa a lian 15na ah, Jesu Khazih pen misite lak pan ah an pal hi, gah masa hi a cih mah bangin tua gah masa ni ah a ciapteh ni vua sihna pan hong thokik lian ahi hi. Tua hi in Lai Siangtho i et ciangin a ni thum ni cih a kipan, ninga ni ahih kei leh kigin ni cih nite tawh kisai a simna Judah-te in a nisimnate uh i et ciangin ah Topa Jesu pen, ninga ni in si a, Sani ni bup han a om in nipi ni zingsang lam ah hong thokhia in ah ninga Sani nipi ni thum sung, lei sungah om hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Nai 72 cih tentan pen Judah-te i nisim zia, Judah-te i tel zia ah nai 72, ni khat ah nai 24 cih bangin a kihih tentan lo a, tuni zing ciang thai ciang cih bangin ah, a ni ni in ah ni a tum ciangah a sim to pahpah uh hi cih tua i phawk dingin deih hang. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen aw.